khapangni takhuk bukhuk tei mare kising song ilembakni kok derio sajakma tuino o sungsarni jotto borokni bagwi kaitor bai bus thumjaknai afruo langmani bijabo feheljaknai bijabo suijak tongma tuino bus thumjaknai hake jotono samung khlaima tuino bus thumjak bainai hake kuthui rokni hani bubagra rokbo afru horni ligo khiklaiye rejaknai abono subrayung kaitorno poito khlaiyarok tei waisa ma thanya nangmani ungnai langmani bijabo bumung gri rokhe bebak no horo khiklaiye rejaknai aboni yagulo ha ketal bai nok ha ketal ungnai hake chukno hani subrayung kaitorni aroni taun ketal ongkhorei phainai tei kaitor borok bai baksa tongsinai hake borokni bebak mokolni muktui huoi renai borok tei thuina nangya ungnai muisubuk chawi kapna nangya tei bushagrok sajakna nangya ungnai haifano kaitorno poito khlayarok selengma singsa samung khlainai rok beba tatal rok borok butharnai rok boitali boitala ungnai rok danda baji phunuknai rok takjak motainok khlornai rok bebakno horni ligo khiklai jaknai tei borok aro ma tongnai khapangni takukte bukhuk song mokok kebono sikri sokrok khlainani tei piring poroi khlaina bagwiya omo kothar Baibel phunukjakmani bijak chapter 20:21 ni simi swijak kok diari sajakmani se hambai jotnono nai tongri Khakchangmani Khorang salprom.